Hola chicos, aquí andamos en un nuevo video de Memo Patata Juega. Perdón por no subir video desde hace mucho tiempo, pero no hayan llegado a la meta de likes ni de suscripción. Esta vez les pido que aunque sea 2 más se suscriban. Si no, no voy a subir video hasta que pues ya saben. Pues ándale, pues ya vamos a jugar Mundos Olvidados. ¿Con qué quieres acabar con mi amigo, No lo vas a matar. Esquiva, esquiva. Te mataré. No sé cómo atacar, pero lo acabaré. Cueste lo que me cueste. Amigo, estás bien. Tú me rascas la patita. No, la patita, no, la panchita. Pieles de lobo. No, pieles de lobo. Qué triste. Ay, sí, es cierto, mi amigo. Ay, pobre. Muy herido. Me intentaron disparar. A ver. Pobrecito, no, estoy triste. Estoy triste. Pobre amigo. Ya se vinieron cachorros. Qué triste, no. Esto está muy triste. A nadar por abajo para ver si encuentro o chisme o también familias de lobos para ayudar. ¿Y ese hueso? Bueno, no me importa. Yo había encontrado antes de grabar una familia por aquí, pero no la veo ahora. ¿Dónde andará? Bueno, voy a buscar un pequeño lobo. Sube, trepa, pequeño. ¿Andará viendo otra cosa que no sé yo? No. Andaba esperando ese lobo. Pues no voy con ese lobo. Andaba esperando el lobito. Vamos, trepa. Tú puedes, trepa. Ándale, trepa. Trepa, te acabo. Trepa. Ahora. ¡Ruah! Y por si te pongo el sonido un poco bajo, porque a veces cuando grite va a sonar así. 1, 2, 3, 4. Pero se anda muy poquito tiempo. XD. A buscar. A perseguir colita. No. Hola. ¿Aún me oyen? ¿O no? Porque se oye mi voz un poco baja ya. Ahorita, este mismo día, les voy a subir un video de sonrisas. Así que, pues, vayan a ver ese video. Que está muy... ¿Por qué mi amigo está triste? Más les vale que lo dejen. O los acabo. XD. Ay. Sí que hay muchos cuerpos heridos. Tengo que acabar con ellos. A ver. No, le dispararon. Quiero cómo va. Me dolió. A mí también me dispararon. Pero yo sigo yo. XD. Porque tengo hojas. Y porque algunos lobos tienen hojas. XD. No. 2 lobos caídos. No, pobrecitos. Ven. Vamos a buscar. ¡Au! Mira cómo vale. Así que
que prepárense para los siguientes videos. ¡Au! Ay, qué bonito. Acariciar. A seguirla. Hay que seguirla. A ver qué hace. Ayudar a los demás lobos. Pobres lobos. Pobres lobos. No, se enganchó en una trampa. ¿Fue obra o de ella o del propio lobo? Au, me dolieron. Ay, solicita a los jugadores cercanos que te recojan. Sí, bla, bla, bla. Me limpio. Miren, ya me ando quitando las hojitas. Qué bonito. Soy un perro mutante. Es broma, soy un lobo exilio. Igual que todos. ¿Se imaginan? ¿Un perro de este tamaño? Nah, no creo. No, espérate, me encerré. Espérenme, ayúdenme. Gracias, pequeño. Pobrecito. Lo libero. Ya voy a descansar. Tierra. Que ya, déjenme cerrado. Esa es mi jaula, déjenme. Ando bien bugueado. Ay, ¿les gusta esta calidad de nuevos videos? Es porque ya tengo nuevos audífonos. Yo me voy a quedar aquí sentado, acostado, como sea. Ay, estoy cansado de hablar. Les tengo un reto a ustedes. Ya sé que este video llegue a 5 likes. Si llega a 5 likes, les subo 2 videos igual para mañana. Pero si no llega, pues no. Pobrecitos. Así que ustedes tienen que también cumplir su meta. Por favor. Denle ayuda a llegar. Aunque sea los 50 suscriptores. Porque ya llegamos a los 10. Y ya casi hacemos el especial de 10 suscriptores. Y también del año nuevo de 2026. Perdón si se los subo ya después de como 2 meses después de que ya fue. Pero es que no he tenido mucho tiempo. Por mi vida secreta. No, porque no voy a hablar. Y no voy a decir reportar, personaje, ajustes. El juego se llama Mundos Olvidados. Por si lo quieran jugar. ¿Así se llama? Me dispararon. Creo que ya sufrí los daños. Estoy herido. Oye, ¿por qué me llevas a otro lado? No me quiere colgar como... Me quiere quitar mi piel. Pero si me pudiera mover la atacaría. Ay. XD, acostarse. Acarició el aire. XD. Oigan, y si se acuerdan de Quack, no va a aparecer Quack porque se perdió esa cuenta de Quack. Es que era uno de mis amigos y perdió esa cuenta y ahora se llama Enojo no sé qué. Y ahora si ven que juego con Enojo es Quack. Quack, Quack, Quack. Quack, Quack, Quack. Vamos a agregarla de amigo porque sí. ¿Y dónde está? Se llamaba México. Avísenme en los comentarios si lo vieron. Si la vieron. Sí es cierto que no tiene un comentario. Tenía un cuerpo de conejito. O se lo tragó a alguien o es una escultura.
Es un cuerpo de conejito. Y era marroncito. ¿Cómo me lo como? ¿Qué es eso, pues? ¿Por qué salta tan lento? ¡Uah! ¡Ah! Andan comiéndoselo. A ver, yo también quiero probar un ciervo. Giro como bailarina. ¿Dónde estaba el botón para comer? Rick y Earl. Sí. Ay, miren su cabecita, pobrecito. Lo convertimos en puro esqueleto. Juguete, juguete, juguete. Es un petete ahora. Me lo llevo. Me lo llevo. Mío. No me lo robes. Mío. Ay, no me lo puedes robar, jaja. Me lo llevo. Me lo llevo al agua. ¿Me lo llevo al agua o a dónde? No lo puedo enganchar en la trampa, entonces sí hay que llevarlo al agüita para que se tome un delicioso baño. O lo encerramos. Mejor lo encerramos. En vez de llevarlo al agua, lo encerramos. Ahí se queda el cuerpo del ciervito y lo encerramos. A ver, vamos a ver. Porque alguien se llama 12 o 2. Ay, no. Encerraron el cuerpo del ciervo. ¿Quién se anda llevando el cuerpo del ciervito? Un lobo ratero, ratero, ratero. Rata. Mío. Es mío. Es mío. ¡Au! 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 Girar. Es mi juguete. Ahora sí al agua. Mejor a la casita o al agua. No me acuerdo. Ay, miren, leen lo que dice. Espécimen capturado para la venta. Eso sí. O sea que cuando te encierran ahí, ¿te venden? Oh, no. Mira, se andan llevando el cuerpo de un ciervito. Se ve bien para comer. Me llevo el cuerpo del ciervo. Bueno, esos puros huesos que comimos, la carnita deliciosa. El ciervito, su cuerpecito, uno de sus esqueletos. ¿Y a dónde se fue? ¿Se fue a Chichén Itzá? Yo digo que sí se fue a Chichén Itzá. Pobrecito ciervito. Lo mandaron a Chichén. Ay, que sepan, no voy a mostrar mi cara. Ay, mira, un cuerpo de conejito. Qué bonito. A comer ciervito. No, se lo está robando. Qué raro. Al menos tengo el cuerpo de conejito. Mío, déjenmelo. Rateros. Dormir, gruñido, guardar, acostarse, trucar. Ay, no, le van a disparar. Ya me sé, es novela de Tenelo. Ay, mira. Se llama Mira. Fuera de aquí, es mi comida. ¿Qué es mía? Ratero. Ratero. ¡Ratero! Ya, lo espanté diciéndole ratero y ya. Ja, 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 ja. El anterior video fue cortito, sí, este es larguito. A ver.
Y les voy a decir por qué no pongo comentarios. Porque si hay niños viendo este canal, solo se va a poder ver los adultos este canal. Así que cuando vean el canal, no van a ver el video que subí con comentarios. Y como creo que algunos son niños, pues no quiero que no puedan verlo. Así que son o vosotros, bueno, ustedes o los comentarios. Y obviamente prefiero que ustedes vean el video y que lo vean tranquilos, comiéndose sus papitas, un sanguchito, una agüita. Un palo pequeño, alguien juegue conmigo al palito. Ay, mira un palito. A ver. Me atrapé en una trampa, no. ¡Ayuda! ¡Ayuda, ayuda, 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 ayuda! A jugar, a jugar. Ayúdenme. Me duele. No puedo liberarme. No sé cómo empecé. Ay, ya me liberé. No sé cómo le hice, yo solo le hice. Me van a llevar. Se llama Bruna. O Bruta. Bruta. ¿Se imaginan? Bruta. En vez de Bruna. ¿Me quieres echar por la ventana o qué? No sabe cómo acceder a la casa. Sí, se debería de llamar Bruta. Es muy bruta si se piensa que va a poder echarme por... Perdón por decir, pero pobrecito que me tratan a mí. No sean feos conmigo. Ya se lo voy a estar huyendo por mí. Creo que si me libere. Así es el truco para que me liberen. Bruna. A ver, me va a llevar a quién sabe dónde. Yo no sé. A buscar comida. ¿Me vas a llevar de aventura o qué? Ay, la... Hola. Oh, miren, llegamos al monte. Al monte. Bueno. Vamos a... Ya. Ahí dice un botón. Hay un botón ahí que dice escapar. ¿Qué pasa si yo le pico? Ese botoncito. Todo bonito. Ay, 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 me cargan. Tamaulipas. ¿A dónde? ¿Dónde me va a dejar? Taxi, ya bájeme. Taxi, ya bájeme. Posiblemente estén viendo este video en la noche o en la mañana o en la tarde. En la noche para los que ven, para los que han activado la campanita, porque se va a subir posiblemente en la noche. Y yo sé a armar Lego.
Ya fui liberado de Bruna. No, pobrecita. Oigan, como que el video está muy largo. Quise, ni a mí me gusta estar tanto tiempo hablando. Sí se puede, sí se puede, sí se puede. Sigo pudiendo. Ay, por cierto, feliz día del amor y la amistad. Pobre. Yo estoy como para que me rasquen la panchita. ¿Por qué voy tan lento? Ah, no, ya voy rápido. Ya me voy a mi velocidad normal. A subir a la montaña en la que pues a mí me subieron. El ciclo sin fin. Y ya no me acuerdo ni cómo iba la cancioncita. Oigan, vamos a buscar dónde podríamos limpiarnos de estas hojitas. Fuera depresión. Fuera depresión. Ay, miren, agüitas termales. Pues ahora vengan si le tomo la agüita. Oigan, pero no está caliente. Wow. ¿Por qué saca humo? No sé. Deberían de meter en este juego daño daño. No sé, para que pueda sacar daño por eso. 5 likes y me tiro del vacío. 5 likes y me tiro al vacío. Ay, por favor, denle like a estos videos que no sé ni cuánto tiempo se tardan en hacerse. Porque yo me tardo, el video dura 26 minutos, pero ¿qué tal si el video, qué tal si lo que me tardo en editarlo son 1 hora? Pregúntenselo. No, me caigo el vacío. Y eso es para otra parte del video. Si es que obviamente le echan apoyo. Si no, pues no. Ay, por cierto, donde estábamos era donde cruzábamos el lago. Si ven que habían unas piedritas. Pues mira, allí hay unas piedritas. Y de esas piedritas brincábamos a las aguas termales. Oh, no lo sabía. Es mi primera vez jugando, no me ¿Aullar? Yo digo que sí. Nada, mejor no. Nah, hombre. Ay, miren, un pequeño lobo. A ver. Fuera. A ver. No sé cuánto más vaya a durar este videito. Porque hay una chica que se llama México. Daisa se llama esa chica. Daisa. Bueno.
Oigan, y no entren el 1 de marzo a Roblox, por favor. Hay que hacer el plan del 1 de marzo. Bueno, chicos, me despido. Adiós, aquí me quedo. Adiós, bye bye. Que tengan una bonita noche, una bonita tarde, un bonito día. Por favor, que les vaya bien en estos días. Yo les subiré este video. Bueno, adiós, bye.